2002 lai-a Tuicil lui ka pai lai-a ka thugen ding sangah ka puanten ka pheituam ding mah ka lungkham zawzel ahih ciangah ka pheituam ding ken bel khat nei in khat zawzel la kal khat sung hih kei ding la lem lo ahih ciangah nih bek kilaih thei lecin ngaihsunsun. Dena i gen dana a kawm ding la speaker pheituam kawm ci la lem lo ahih ciangah kei zong ka pa ah ka pan nipi pheituam ding a neih khat om ahih ciangah tua kikawm le hoih in ci cin ama kiang kawm leng zong pia kei kha le cia theih loh kala va kawm. Hong pia sam. Ka pa nipi pheituam ding a theih loh kala ka kawm leng pia sam. Kei zong ka pa a le kei a pua Tuicil lui pai. Ka lungsim ah bel patau nawn vet lo kal khat sung sun le zan laih ziahziah ding. Tentan pia suna mi phiu tawh buan kei ka lungsim in bel awlmawh lo nitak te khat om lai ci kui ziahziah. Nitak nai 4 cianga tentan man ka tuah leh ka lawmte a gulmu bang kei kuaman ka Lai Siangtho lang sang lo. Ahite a koici dan kei a ka cih leh ka chairman pang pai phei lawm heh ken aw, lawm heh ken aw hong ci kei. Bai a kei heh dih ka cih leh i maw nungakten maw siapa pheituam taihsak ni cin sunan mipu tawh na pheituam a taih leh a mipu saluan khut pek cia vang ci maw. Ka laisai ka pa a kikawm hi ven. Taih vang lian maw khuai ciangah kiteng thei nawn lo. A suna la mi phiu dim kei. Kikhop kuante zi pataih. Pheituam zi pataih. Kal khat sung sitset pheituam khat laih lo. Nitak sima zi pataih. Zan sima pho. Tua zi pat kawt teng pho. Sun tawh zan tawh pheituam khat tawh khulseih ka bawl lai-in Topa lawmlawm ci tuan lo hi ngei. Nuamsa mahmah lel hi ngei. Halleluiah. Topan tua paulap ka neih loh teng mah lungkim hi cih ka nuntakna sungah tel hi. Ute naute, Pasian thu gen ahi a, piakkhiatna ahi zongin, sepkhiatna ahi zongin, na sung panin paulap ging nawn kei ta hen. Khut bengin a kipsak ziahziah ni ei guai.